Positive negative, positive negative. Echi chire 4 igaa, 4 4. 12 12 24. Gose nabo nabara 1 2 3 4 5 6. Aye naye omanyete omonto omotambe bwakachisa nikiwa na timu yangu hapa twachaka gotorora emechie togoka. Aya ase amarieta nkorokwa Dennis Bikeri, omochief o Kiumbu Location. Ekero chiarenge ang'e saa kumi iga ne chidakika ishirini iga, omorero omonene nabo obwate Safaricom mast eye moroche igo aa, ne housing shelter yaye, moino igaa nere eausetirie emerande nini chiconnection, ere ebwate booster house na enetwork. Omorero omonene nabo soka igoro twayorigereria igoro, twachaka korigia community policing, bagaka be ekenyoro kia township, na abasamaria abaya, nabo bacha batokonya, erinde omorero oria bachaka gotoretera amache. na binto binde iga, erinde omorero oria bayokanye. Lakini nabo batema sana, lakini ekero bagenderete, twaka eripoti gochia ase Kisii County Fire Brigade, today rero nabo ba respond very fast, nabo bacha in time, lakini by the time bagocha, omorero orenge ase ehousing shelter ime, ekiagera korokana indication chikorora ng'a either chiwaya chiria, okonyora omorero ime osarire, ebinto na ebinge biasarekire emari. Lakini obuya monto taiyomia, na binto binde mbiyo biasareka gose monto onde aumie during a rescue, lakini ase housing shelter ero, ebinto ebinge nabo biayia. So ntagete goakera abanto ba Keumbu ng'a mbuya mono, ekiagera nabo ba respond very fast, boyia amache na gokonya omorero oyo. Na fire brigade ya Kisii County, naro tiga mbakere mbuya mono ase ogokora egasi. Abanto baito ekero omochando buna oyo otobwatire, nabo egotaka twabwaterana, erinde omochando oyo obe omoke togo tokonyora ng'a osaririe ebinto ebinge bia millions of money. Nimanyete nonye na ebooster eye iga nonye na aganto agasinini na agechibesa, lakini obuya mbori ng'a ebinto ebinge mbikogokonyeka mbikiri gosaria. So, goikera agwo, iga ntebie abanto baminto ng'a mbuya mono, omochando notobwata, lakini Nyasaye bwanchire. Twayokorire buya, na abanto baito mbuya mono ase ogotobwatisia.